ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Meerel Gi Mingselna mayambu ikok nona taramna oksari mayangi mafamda khudol tamjanabagidamak ngasi Sanarembi gi season 2 Tarengleibi gi 35 subu saru ado puduna laksari wari asi taminaraga kari oirakpa kari thorakpa haibado haujik mayam punna khangminarasi Thangjing Laitonjam saglakpa isai gi sayek penagi nungsiraba menglaba makhol aduna maikei sinba thungna chantokri kege moirang khunjil nipan da sitliba malang nungsit aduna penagi makhol ado lairangi lainam yenbagumna yelakli fatrabi Sanarembi thawai amadi thambalgi thawai ani ado umanglen asuppa amagi manungda leiba pati kumthina thallaba puthabi amagi manungda leibak leirol nung aduda yata aduna lei khangba ngamdraba haibado oiri Ashomdana mangi warubi arubi makhoi ahumgi mateng pangnaba kauruba amaibi nungsalai mana onba thawai mirena onba fatraba laimu ado tumminna layu yaraktri shuklaba umang atopa amada yata dun laikhri amaibi nungsalai magi thawai Meerel ado mahakbu hatkiba makhoi ahumgi mathakta laman khumnaba haiduna amaibi angaubina singamdana sikraba thawai Meerel asibu amuk kautuna nauna mayon chongan khibani thawai Meerel asigi chaklon asi arubi warubi mangi makhoi ahumda khanganbadi yadrabanina laimu fataba oina uhalli amadi fatrabi angaubina makhoi ahumbudi khoida lenglaba tintrokumna Sanarembi hoigi imungbu leikha tanaba hotnabada koichak oina sijinagi khalli Pukri manungda leiba lemlai nga ama fagi hairabadi tangai fadana khoichak changi khoichak oiraga makhoi ahum asi miyangi mamitta Sanarembi hoigi imungi yeknabo oina uhanba tasengba yeknabadi mahakne haibasi miya mamangda khanganinglamdi amaibi angaubina amaromdana laimit thaubi amaibi tamuna magi maramda kupna khangkre haibadi angaubi masa adudi khangjeramdi Laibungdagi amaiba ama isai saglai laibung thawmapal lainura taretka isai asi saglakpada fatrabi nungsalai magi thawai adusu topna laiba umanglen aduda laiba ngamdri wana sakne leli nungsalai magi thawai Meerel adugi khongul ado liba horakli topna laiba umanglen adugi manungda shuklaba umang ado pankhalakpa thajigi mangal ado phangdramaksu mangal khara amadi mayek seng patana fangi singkhong singya amada u amagi makhada nungsalai magi thawai ado manakong menduna hikna kappi umanglen aduda mahakna kappagi makhol ado pungsin sinkhri fatrabi nungsalai magi thawai na kapliba adomda amaibi angobi ado lakli mahaki manak tamna aduga thawai ado sonthadana themjalli umang aduda naihak fatraba thawai aduga pukmen pawmen naramlaga numidangi matam aduda angobi ado mahakna leiriba yum adu tana laklamni aduga masana wakhal tawi piklabaka adugi manungda ibudhou moirang Thangjing harawasidi loidam thabum ama chupna harawi laya sina karigumba leptuna asumak harawduna leiba tarabadi kige moirang asida tinmu fattaba laimu fattaba tinja leisa fattaba thawai Meerel pumbasi khana sauba wangpurel magida leiba pamba kairel mairikpi mapi masaduna soidana loina sakhiba tari adu oirabadi aigi thauram singasi loina kairani aina satliba po singasi loina mangba tari lai harawa sigi khudong sab lauraga Sanarembi hoigi imungsi manghandabadi yade adubu ai hausik lemna khak leithokpadi sumdi ai hausik kayoba tai aigi leijariba amaibi nungsalai magi thawai Meerel si matik mayai haptaba yade mahakna mayai tallabadi mahakpu hatpa makhoi ahumbusu mahakna hatlagani aduga Sanarembi mahak thakta mahaki thawai mangbani aduna Sanarembi hoigi imungsu mahakna pungtumtumna manganba aduna ai hausik kayoba tai asumna amaibi angaubi ado wakhal kaya ama tawi lauksing kaya ama sijinnai mahakna khangja haijaruba khudingmak ado
ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯟꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏ ꯄꯨꯌꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯌꯥ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯦꯈꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯏꯐꯥ ꯐꯥ ꯑꯔꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯛꯀꯩ ꯐꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤꯂꯣꯛ ꯀꯧꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤꯂꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯥꯛꯇꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ इखंग खंगौदना उनफुबा अयिंग नुंसित अमगी सौम फंगबा होरई लाइरिक अदुगी मयेक अदो असुमना पाबा होरई अयिगी इमिंग करीनो नंग खंगब्रा अयिगी इमिंग अयिदी अय इसागी मिंग खंगजदे खंगलबदी नखोइना अमुक्तंग ताकपियो थाबुम मपन चुपना पलें इमागी पिबोक नुंगदा खोइना फुंगल लोइनतुना लैरकपनी अदुबु लोइदम थाबुम तरा सुरकपा मतम ताइबंग फौरकपा मतम मदुदा आइबु पोकपी पलिन इमाना नावकोनबिबगी महुत्ता आई याइबी थवाय असिबु मांगख्रसनु मतागुम आइबु हेक पोकपगा मसानी हाइनिंगद्रदुना उमंग अमगी मनुंगदा हुंदोकपिरमले ताइबंग चिंजाक चादबना खोमलांग मयोक यादबना मरम ओय आइदी ताइबंग पुंसी असि पिखमनरे ताइबंग मंगफाउनबदा ngairi sibana hali aibu pokpada ngairi sibana hanani haiduna aibu kasha apumba angang fattaba haina kaunai aigi iming leiti asumna amaibi angaubina mapukning sangna yaibilok kauba amanba lairik asi thawai sangna pari asumna pari ngaida ikhang khangaudana lairik adu pana mahaki mitlu ani ado pangthok lambadagi tapna tapna uisinba horakli asumna mamit ani adu hek uisinbaga mahakna lairik aduda paramba sing ado mahaki mamit ani aduda asingba thokiba thawdok oina urakli angawbigi mitta mahak masadagi mahaki thawai miyel ado tokna thorakli aduga umang amagi manungda khong thangduna mamai ado makha onduna chatli adumna leptuna chatpana mana kanglaba u achouba ama mahaki mamang aduda hauduna leirammi u adugi makhongda chapu ama leirammi chapu ado mahak lakpu ubada grong grong leithuna mahaki manak tamna sensilai aduga khara laptakna chapu ado lei masi lengdna ikan kanada chapu adugi manungdagi pokpada ngairiba angang amagi makut ama thinkalai aduga makut aduda so ama pai angang ado hikna kappi aduga so ado mangonda lauksilo haibigi matagam ingkit tawrai angaubi sapu adugi manak tamna sangsilai aduga so ado tap launa pai so ado hek pai baga angang aduna khudombi aduna thilai asomda chatlu asi haibigi matagum maigei tagrai angang aduna thiliba adomda mahaksu chatlammi khara chatlaga saukraba sanathong ama leirammi sanathong ado so achouba ama londuna leiba uri madu ubada ngasai angang aduna pirakpa sojai ado ningsingai sojai aduna thingjilaga hojikti angaubi ado sanathong adu hangdokli madu hek hangdokpada ngairi thong achouba ani adugi mamai ani ado mathanta tapna hangdok serakli thong adugi manungda chauraba lok ama leirammi lok adugi mamingna yaibi lok asigi manungda ibudhou khana chawu wangbril maki thauda famni fatraba thawai kaya amana koipai paiduna leiba makhoigi sakta fam shanafam masing thingamdraba lairam lenda tingamdraba thawai kaya amana yaibi lok asida saidangduna lei maram masina
thawai kaya sigi leifamni haiduna yaibilok haina khangnai thong adu he kansinbaga ningamdraba thawai kaya magi tengthakol amadi mikap mirakol sing taba horakli phingau setpa nupa nupi sing pareng mahakna hinglingi matamda fatraba thabak tawrambagi saibi saithing ningamdabagi pendabagi wakat puraba thawai kaya ama yaibilok aduda koipai paiduna leirammi angawbigi thawai aduna mafam aduda koina sattuna yaibilok aduda kari layyengi singu khoyum laining thau khana sawu wang purel yaibilok adugi manung aduda nungpak thakta famdengduna leirammi ibudhou mabu ubada angawbina hairei hawri lisang khangbi iwairing isai Meerel khangoyo korong nung wang purelna laisang mabu nong tamni laisa maganipan mingkhai tongtumba Meerel lathanba Thangjing huirenba singu khoyum nanai aigi wabu tabiu ibudhou mahakna angawbibu yengnaga hairei he thawai mi sibu sidriba nangna haksang mabu na thairam thawai mi nangini yathoktuna wang purel aigi yaibilok asida kaidoba lakpano mafam asida ahingba taibam migi thawai Meerel di koina samna thawai mabu yataduna laihandi angawbin hairei he ibudhou nanai oibana singu nangi yaibilokta lakpadi aigi iteng amuktang pangbiyo sikraba thawai amagi matik mayai amabu hena pangal lehanbiyo thawna pinabiyo mayai hapiyo haiduna hangatchage laksabani angawbigi wadu tabada ibudhou khana sawu wang purel ado asuki matik saurammi he thawai mi nangsu aigi ifamda oiroidaba wafam amabu awoiba saduna hangatchaba sari sikraba thawai amabu matik hapu oithoktabani angawbina hairei saubi khinuo laining thau unbi pukning ado tapthabi khau lai jahoren ya thongba khare langsing chinaiba yaren khoibu pinaba pamil loksi isairin pabu kai langkoipa he ibudhou asau khambi maimut piro aina haijabasi amukte yabiyu kaidogi ibudhou wang purelna he taibang ikai khangdaba thaksi liklang kairaba nathwai masado mangingdrabadi yaibilok asidagi khonglei thuna chatlohai natrabadi ngasi korong nong asida tambo oiba nangi thawai ado ai khut asida soidana mangba tari chengnau na sak adu yengde mitmang asida leplagano nathwai adu mangingdrabadi chatlawro yaibilok ase thadokthuna ahing manangi wa adu tagadaba natti ibudhou magi khutta soidana thawai mangba tari khanduna angawbi ado yaibilok adudagi thorakli aduga ngasai mahakna changlakpa sanathung achouba adudagi mapal thorakli hek thorakpaga magi thawai Meerel ado masada hanjinkhri hek hanjinkhibaga magi mamit ani ado tapna pangthorakli taibang wakal tarakli sibu siramnida lairik nena sibu natai sadaba aidi yaibilok haina panba aduda kanagadra khallubani unthokpa us ai siramnida samnada litli adu oirabadi ai hausi kaidoba tai masisu aina khalambadagi kai onaraba yaibilok kaina oida padaba oiramli lairik asidagi mating fangadra hairaga aibo fari phangdrabanina kaidoba tai haibado ai hausi atoba pambai ama yengba tari hotnabadi lepa yadi asumna masilda soli wakal nungai jaramdi angawbi magi ningba thungdraba matam aduda matamdi asum thangjirakli ahingi matam oirakli ahingi matam oirakpa misik mirau ko tadraba matam aduda Thangjing laikoldagi taramba harau makolsing ado taba lepkhri laibum ado pungchik chikkhri aduna chiklaba ahingi matam aduda fatraba thawai ahum ado masung kangba horakli sontharamba marai saitharuraba thawai sing adugi matik hanjilakli thawai sing adu khara haininglakli magi mahan famda hanjinnari fatrabi Sanarembi thawai ado amuk yum tan halakli
ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠꯀꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯤꯞꯄꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯣꯡ ꯏꯇꯧ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕꯁꯤꯕꯨ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯖꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯍꯜꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯅꯥꯅ ꯍꯩꯃꯥꯡ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯂꯣꯏꯗꯝ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯉꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯝꯂꯦꯟ ꯃꯪꯂꯥꯟꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡ ꯀꯥꯔꯤꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡꯊ꯭ꯔꯥꯎ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯕ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ ꯀꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡ ꯂꯥꯏꯁꯤꯅ ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯆꯦꯟꯊꯔꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯅꯧꯅꯗꯤ ꯏꯁꯪ ꯁꯪ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯎꯇꯥꯡꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯆꯨ ꯃꯃꯦꯜꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯂꯩ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯦꯂꯩ ꯃꯦꯂꯩ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯅꯣꯡꯖꯨꯝꯄꯟ ꯀꯗꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯡꯉꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯃꯤ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯥꯊꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠ ꯎꯔꯤ ꯁꯛꯌꯦꯜ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯔꯤꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯎꯔꯤ ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯃꯔꯤꯜ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯀꯧꯕꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯄꯨꯡꯇꯤ ꯁꯤꯔꯨ ꯄꯔꯤꯡꯄꯝ ꯉꯥꯔꯤꯌꯥꯟ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡꯈꯨꯜ ꯈꯣꯏꯖꯨꯃꯥꯟ ꯂꯪꯃꯥꯡꯗꯣꯡ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯐꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯔꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯥꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩ ꯃꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯀꯣꯝꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯅꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯕꯁꯤꯅꯤ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯧꯍꯧꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯉꯩ ꯍꯩ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯉꯥꯔꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯨꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯕꯨ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯉꯥꯔꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯉꯥꯔꯩꯃꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯉꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯉꯥꯔꯩꯃꯗꯣ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯝ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯏꯁꯥꯅꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯄꯥꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯕꯤ ꯅꯁꯥꯅꯧ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯟꯖꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯏꯊꯨꯡꯅꯖꯒꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯉꯥꯔꯩꯃꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯔꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏꯐꯝ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨ
ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯔꯩꯃ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯅ ꯉꯥꯔꯩꯃ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯦꯝꯂꯩꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯄꯟꯊꯧ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯅ ꯀꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯦꯝꯂꯩꯉꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛꯇꯥꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯍꯣꯡꯉꯤ ꯈꯣꯏꯖꯨꯃꯥꯟ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯕꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯡ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯡ ꯁꯤꯄꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥ ꯁꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯍꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯎꯈꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯔꯤꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯇꯧꯕꯨꯜꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯕꯨꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯗꯥꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯏ ꯁꯥꯒꯩꯗ ꯄꯥꯃꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯥꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯂꯝꯇꯥ ꯊꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤꯅ ꯊꯨꯔꯒ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯛ ꯃꯤꯔꯥꯀꯨꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯨꯜ ꯈꯨꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯧꯕ ꯇꯦꯔꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯜ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯦꯜ ꯊꯩꯈꯤ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯜꯂꯝꯕ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯇꯧꯕꯨꯜ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯏꯖꯨꯃꯥꯟ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯁꯣꯏꯅꯥꯏ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯈꯨꯟꯐꯝ ꯃꯤꯆꯩꯈꯤꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯅꯍꯥꯜ ꯅꯣꯡ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯧꯗꯣ ꯅꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯗꯦ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯦꯟꯅ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯉꯝꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯛ ꯇꯨꯔꯦꯜꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯁꯥ ꯃꯄꯜꯅ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯃꯁꯦꯛ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯄꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯈꯤꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯐꯨꯗꯣꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯆꯠꯄ ꯎꯔꯛꯏ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯛꯌꯦꯠ ꯑꯃ ꯌꯦꯠꯂꯤ ꯆꯔꯩ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯤ ꯂꯦꯡꯌꯥꯟ ꯐꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯅ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯂꯣꯏꯅꯩ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯊꯛꯇ ꯆꯠꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯉꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯊꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯨ ꯇꯣꯡꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ibudhou moirang thangjingna haiba ibudhou moirang thangjing mabu ubada mitlu pirang ihona khubak ani lonatuna wangamba ado khoiram chai singu khoyum laining thau he ibudhou moirang thangjing to laba nasana nai oiba aibu ibudhou gi ngaklo khada langlen kongyang wana malem naide tabagumna ibudhou gi thambal ngaklo khada punem jari ibudhou idu kaida lising khubak changjau setna yolaba kada kanbiu lalaba kada ngakpiu poirei seisakpa wangam saithabana
ibudhou gi mingkhai sai tharabasu tolaba nachana nai oiba aidi tumit kumna pangkakni hangoi aigi layengni ibudhou moirang thangjing wangamba gi wadu tabada piladuna mabu yenglaga asumna hairi tawza uka mainaupi nongkrang paloi thewaipa sumlen sathung jai oiba sukhong mairel araba korok thekne lanchingpa kaire lanchingpa nabudhou moirang thangjing aini do ngasi taibang nakda khongdoi rakpadi taibang isa isu oiba singki awaba do yengba ngamdri matam amadadi khanglasenu tawdri mabu khambi mainungda langsil lobagi tinkhet lai khetpagi saibi saithing adu aduk pibani adubu wajerak laba taibang idairem oiba nangi maithongdagi mangkhraba momon minok ado hanjin hangi haituna nabudhou aina khoyum mapau piramgi khan harau aigi saksetam thawok aigi kumai sanari ngaida ipari kokthak na lamba pulumado thangthabirakido wangamba adu mitlu pirangna thumatli angang masa amagumna tengthana oina kappi wangambana kapu uraga ibudhou mana hairi kaplaganu ipari nangi namom sanarembi korok singum tare nigi manungda nayom nangi mongma maran yaida halwairak-lani kumam sagai aigi iyaksa idu aigi ipasa ingkhol sagoi nungmasida namom oibina singe lairang ningthibi chinau lairang lasingumna naungna amuk laisat tamlaklagani tawbi mirel isairon horen pungkoi thagoiba aini adumakti oi hairaga namom mana mongba maran yaida halwairak thingaida nayum nangi mongba maran yaida lairiba laing thau laimrel anibu thawni pare chetlu hayengi numit asida la ton thak singbi singba hai manam naiba ama yauraga koiru thawmai than tare senja maingau bi yauri hairaga amuk tangi thawni sau yumlai oibana nayum mongba maran yaida taibang oibana khoina nangbu pokwa panthawna lairingai matamdana sajat amasat nangi panthau leitraba matung sajat lichat tai onaba sattuna tinkhet laikhet pa horakhibani yumlai oibabu nangi loina bina mirai ba horakhi ningning matamda ningni ningdraba matamdana yumlai mabu mirai ba asina maram oi adungai lamtagi saroi khangba numitta singu lai oibabu tinkhet laikhet khibana naungna punsi pi khamna khibani amang yaithung kung khibani singu lai de laibani amam angan haiduna taibang pana sida khaiduna lairingai maram asi laibana yumlai oibabu khak taibang oibana khoina mirai rakkanu yumlai oiba mabu mirai raklabadi nakoi awa famda soidana tagani imung manung kangkung saigani masi khangna satlu asi hairam laga ibudhou moirang thangjing ado mangkhri nongalamdai matamsu oirakli wangamba adu mikap thorakli tumlambadagi hausik mahaki mamangda hairambasing ado amata si thadana loinamak ningsinglai singu lai oiba laining thau he ibudhou moirang thangjing koirel ning thauba tolabadagi tolaba nanai aini nanai aigi khomlen manglan sada khongdoiraktuna singu mapau piramba apangba taibang oibana hanna khoiramjari singugi yawa induna hayengi numit asida yumlai oiba laimre laining thau anibu ira thawni jaragi kayada pangliba aisi nipa oibani yum puribani haiduna tare senja talibani haiduna koina satli adabu yumda laihawriba nupina kari sajat satli haibadi nongmatasu yengsinkidi sai thangduna pakpiba nongmata oirabasu warakhidi aigisu iral saugna lei yum masigi yumpham khakta natti mara lairibasi nipa oiba aisu nongmata yumlai oiribasi ningkhidi masina maram oi ngasi aigi imung asi kangkhong saibani nongalamdai ki amam angan sinaramdai duda amuk thangjing laikol adudagi lai yakaibagi yakairol lainung tharuk asaiba pena khongba labangona sakpa horakli makhol adu amuk tabada fatrabi sanaremigi thawai amadi
ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯥꯒꯣꯏ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯟ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯝꯅꯥ ꯃꯐꯩ ꯁꯣꯛꯂꯣꯏꯗꯕ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯣꯏ ꯃꯤꯌꯩ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯂꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯉꯟꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯂꯪ ꯍꯨꯃꯣꯏꯕꯁꯨ ꯁꯦꯠꯂꯤ ibudhou moirang thangjingna hairambagi matung inna thauda mabu pangthoki khalladuna Meerel sidabi amadi laing dosna mahi yumlai oiriba anibu thauni jagi khan ibudhou thangjingna hairamba potlam sing ado phajana thenduna thammi la laton amagi mathakta singbi sengba hairi adugi mathakta haimanam naiba ama khilli aduga charai phiseng setli masani pa mora masu yauna mapa masa ani ado lining parai setna thauni ba horakli manglam chatta tawkiba soikiba lankiba pumba ado ngakpiu haiduna haijarakli yumlai oibagi mafamda tati soinai mi yengkiba ado ngakpiu haiduna hanjin hanjin haijarakli sana phambal langludraba ima Meerel sidabi amadi lining thau sanamahi ado makoigi inkhol haurai nungsu pangba maikei aduda sathoktuna leiramba ado haujikti taibang oiba aduna Adomna thauni jarakpa aduda lemna leiba yaraktri pale mama Meerel sidabina mang thaduna amadi masani pasna mehina tungthang mongba sangai aduda nahan khaidi laima bu mirai saroi ningthi sakta tamda sauduna imung asidagi mapa langda thokrabasu adubu ngasigi numit asida macha manai oiba singbu haijaraklaba aduda sana phambal aduda amuk hanjin khri wangambagi mitlu pirangna laiji ising khujok oi mitlu pina kalakpa adu uraga lining thau sana mahi amadi ima Meerel sidabido peli haujikti makai fanglabanina macha manai singi awaba ado kokpiragi khalli haujikti yumlai ama oibagi matik utlagi thaudang panglagi khalli wari asigi 35 subu saruk adu matang asi loisari wari asi pathokjaba matamda soigi lankiba yaorabasu mayamna ngakpiyu wari asigi makha kari karam tarakpa habado mayam punna ngaiminarasi